Hello, i dam kim tek hiam uh? Ka YouTube channel panin ah a kuamah peuh hong noset masa ing ei. I biakpa Pasian in na nasepna uh, na kalsuanna uh, na nuntakna kim uh ah aman hong tonpih in hong mapih toto hen ci-in ah thupha hong paih masa ing ei. Tuni zong Korea pawlpite a etteh takzia tua khat gento lai ni. Nungin bel Korea pawlpite in sumpi a neih zah uh, sumpi a piak dan uh leh sumpi koici bangin a zahtakin ah pia uh cih i gen a, tu-in ahih leh Korea pawlpite in mission koici sep uh cih tua mission mai a neih zia uh tua themkhat kihawmsawn nuam ing. Laibu leh Pasian mizat minthangte i thu gen i ngaih ciangin bang kigen thei uh hiam cih leh mission a sem lo pawlpi in a si hi ci-in ah a kigen a za ngei dingin ah kong lamen hi. Tua zah khat mah bangin Korea gam ka tun ciangin Korea te i kalsuan zia, Korea pawlpi ah ka kikhop ciangin amau mission pawlpi khat ahih nak leh mission khah den gam tuamtuam ah ci ni, amau i hih zawhna tawh kituakin mission nasepna, mission khahna, mission center khat ta pen nei uh hi cih ka mukhia hi. Amau i mission nasepna ah a gam pualam bek hi lo, a gam sung mahmah uh ah zong mission sem kawmin tua khit ciangin ah a pualam ah gam tuamtuam ah zong mission sem uh hi cih tua kimukhia hi. Korea ah pen pawlpi tam mahmah in a pawlpi lian bangin ka zakkhialh ahih kei leh a tengval bangin ah pawlpi om ding hi ci-in ah kigen hi. Tua tengin khat ta bangin mission khat ta a tawm pen nei uh ahih manin leitungah mission khah a tam pen ahihna uh hang zong tua khat zong hi dingin ah ka lamen hi. Mission khah a ki-et ciangin leitungah amau mission khahkhia a tamin lai-ah i simkhak hi a, a thu ah mite i gen sawnsawn ah zong i zak ahi hi. Tua zah khat mah in ah amau a pawlpi uh nungtasakin mission khahkhia in a kalsuante uh hi cih tua a kitheisak nuam hang. Tua ahih manin ah ei kikhopna pawlpi e leh cih tawmkhat en kik ni. Ei kikhopna pawlpi ah mission nasep khawng phamawh sa se lo, mission nasepna om se lo, kuankhiatna om se lo, a ngei a ngei a pawlpi ah na om khak leh pawlpi a si ah a kikhawmkhawm hi mawk teh cih na kitheih ding hong gen nuam ing. Pawlpi kiphut zawh pen kum 30, kum 60, kum 90, kum 100 bang hi-in, a hiang mission nasepna om vet lo, mission nasepna kuankhiatna om vet lo, i kim i pam ah, i gam ah, mundang gamdang ah sepkhiatna a nei lo pawlpi ah i om mawk leh tua pawlpi pen na kikhopna, tua pawlpi pen a si hi cih tua na muh ding, na theih ding hong deihsak ing. Tua ahih manin ah tua na pawlpi a si pen a nuntak theih nadingin ah nang tavuan nei hi teh cih zong hong theisak nuam leh hong tha hong pia nuam ing. Pawlpi pen saptuam hi a, bang hangin saptuam hiam cih leh Pasian thu gen sawn, mission sem sawnsawn dingin ah a kisamkhia, a kisawlkhia ahi hi. Tua ahih manin ah ei pawlpi in sepkhiatna, sawlkhiatna, mission nasepna i neih kei mawk leh a si hi gige hi hang cih ei Pasian nasem pastor-te, pawlpi um makaite leh pawlpi member-te in i theih ding tua kisam hi. Tua ahih manin ah i pawlpi sungah mission nasepna koi bang hiam cih ki-en pha in, Pasian nasepna, mission nasepna, mission khamangthang vei-in mission nasepna kuankhia in ah i om kei leh tua pawlpi pen a si hi cih tua i theih ding nambat khat hi a. Tua bangah a si pawlpi ah i hih mawk leh i pawlpi a nuntak theih nadingin, a hin theih nadingin mission semin kalsuanin i kimah i sep theih ding omin, tua khit ciangin a zaizaw in ah a dang gam, a dang, hih state dangte ah zong i sep ding omin, tua khit ciangin ah mun dang ah zong i sep ding om hi cih tua mission i sep kei mawk leh pawlpi si hi gige i hih manin i pawlpite a nungtasak ding. Korea pawlpite bangin ah pawlpi nungta, pawlpi Pasian a dingin ah a nungta pawlpi i hih theih nadingin ah ei Kawlgam lamah a diakdiakin ah a om ei Zomi, ei a diakdiak ei Zomite makaihna pawlpi ah a om hih video hong ngaikhate in i phawk a, i tel a, i pawlpi kim tek, Korea pawlpite bangin ah hingsak tek ni cih tua hong gen nuam ing ei. Topa'n thupha hong pia hen aw.